Интернет ситиминэн холбоммут күндү көрөөччүлэрбитигэр үтүө киэһэнэн буолуохтун, эһиги алгыс күнүгэр аналлаах быһа биэригэ холбоннугут. Бүгүн оттон саха бастыҥ күнүн, бэс ыйын 21 күнүн көрсө, биһиги улууспутугар быйылгы ыһыах хайдах быһыылаах ыытылларын чопчулуур быһа биэриигэ кыттыһа кэлэ олороллор культура департаменын салайааччыта Розалия Михайловна Тихонова, Культура департаменын салайааччытын солбуйааччыта Лена Руслановна Степанова уонна алгысчыт Алиса Михайловна Иннокентьева үтүөкэһинэн буолуохтун. Үтүөкэһинэн. Дьэ, билигин оттон дьоммутугар-сэргэбитигэр чопчулаан, быһааран, дьэ, ыһыахха бэлэмнэнии диэххэ хото ыһыах дии буоллахпытчы. Оннук. Алгыс күнүн ыытыы хайдах тэрээһиннээхтик барыай, көрөөччүлэрбитигэр дьэ билиһиннэриэххэйиҥ. Розалия Михайловна, баһаалыста. Үтүө күнүнэн үтүө киэһэ буоллун. Бу ситимҥэ киирбит үтүө-мааны Сахам сирин олохтоохторо, дьонум-сэргэм, далбар хотуттар, хотун хаан иэхситтэр, хорсун хоодуот эр хоһууттар самаан сайын салаллан, сайдан-тупсан тиийэн кэлбитинэн, бэс ыйа барахсан биэтэккэ тиийэн кэлиитинэн эһигини ис сүрэхтэн эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Оттон кытаанах кыһыны туорааммыт, бу сайыҥҥа үктэммит үтүө дьоннорум дьоллоох буолабыт, дьоллоох дьонноруттан кыһыны этэҥҥэ туорууллар. Онон билигин биһиги кыра соҕустук иһин биир бу төһө даҕаны ыарахан кэмнэр, сыллар бүрүүкээн да турбуттарын иһин Биһиги ыһыахпытын үөһэ айыылары кытта ситимнэһэр үтүө дьоро күммүтүн ахтан-санаан ааһыахтаахпыт уонна сүгүрүйүөхтээхпит даҕаны. Ол сиэринэн бу үбэ күн өрөгөйө өрөгөйдөөн турдаҕына, бэс ыйын үбэлиир күнүн күнүн биһиги күнү көрсөн алгыстанан Алгыс Уйбаан кэлэн биһигини алгыстыаҕа уонна ытык алгысчыппыт Алиса Михайловна биһигини кытта сэргэ буолуоҕа. Манна маннык бэрээдэгинэн туттан эппитим курдук барыаҕа. Эр биһиги эр дьоннор уонна далбар хотуттар бэйэбит тус-туспа айылгылаах дьон буолабыт. Онон бу үһү чыыһылаҕа 10 чаастан эр дьоннор туспа сүркөтөҕүөхтэрэ, куттарын сүрдэрин бөҕөргөтүөхтэрэ, далбар хотуттар эбэбитигэр ыраас, үтүө халлааҥҥа киирэммит Алиса Михайловнаны кытта эмиэ сирбитин-дойдубутун кытта сүгүрүйэн кини алгыспытын ылыахпыт. Ону сэргэ биһиги эдэр ыччаттарбытын умнубаппыт. Кинилэргэ кэнэҕэһин даҕаны кэнии-тэнийэ турар биһигини тэнитэр дьоннор кэнчээри ыччаттарбыт буолаллар. Онон кинилэргэ эмиэ бу Алиса Михайловна Иван Герасимович, Алгыс Уйбаан эмиэ алгыстарын аныахтара. Маны сэргэ мин этиэхпин баҕарабын, оттон туох барыта иһин биир сиэрэ-туома туолуохтаах. Онон оһуохай эмиэ буолуо. Онон биһиги бары билигин хайдах эрэ ыарахан соҕус кэмҥэ олоробут. Онон ким кэлбит, оттон мааскалаах, перчаткалаах, вакциналаах, Биһиги бөҕөхпүт дии санаабыт дьоннор отто кэлэҥҥит кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Онтон кыайан бу биһигини кытта сэргэ да буолбатаххыт иһин баар курдук сананаҥҥыт, бу биһигини кытта тэҥҥэ ситиминэн холбоһоҥҥут, тэлгэһэҕитигэр бу күн эһиги күнү көрсүөххүтүн сөп, эр дьоннор алгыстарын ылыаххытын сөп уонна ити эппитим курдук далбар хотуттар уонна эдэр ыччаттар. Биһиги тоҕо маннык гынныбыт? Хас биирдии былыр алгыс үбэбиир чыыла алгыстаах буолар этэ. Онон биһиги ол сиэринэн билигин олох алгыс күнүн туспа ыытар идэлэниэхпит диэн бэйэбит ыккардыбытыгар бу кэпсэтэбит. Маны барытын салайан, режиссердаан, барытын салайан ыытыаҕа Лена Руслановна, төһүү күүс уонна кини бу Ксенофонт Дмитриевич Уткин биһиги биир дойдулаахпыт, учуонайбыт, киниттэн бу Тэрис да буоллун, Кондаков да буоллун уонна Кондаков үөрэнээччитэ Алиса Михайловна буолар, кини кинилэри үөрэтэн бу эһиэхэ, бу бар дьоммутугар, эдэр ыччакка үөрэх да быһыытынан, Сүбэ да быһыытынан бу алгыс күнэ буолуо диэн. Ононтон билигин ким боппуруостаах баһаалыста киирэҥҥит ыйытыаххытын сөп. Уоннаттан Лена Руслановнаҕа маҥнай биэриэххэ бу хаамыытын, бу алгыспыт күнэ хаамыытын кини кэпсиэҕэ. Онтон Алиса Михайловнаҕа хайдах алгыстаныахха сөбүн диэн эмиэ ыйыталаһыаххытын сөп. Дьэ үһүөн биһиги эһиги иннигитигэр тугу билэрбитин, хайдах саныырбытын, хайдах буолуохтаахпытын дьэ сүбэлэһэн, амалаһан бары бииргэ буолуохайын диэн ыҥырабыт. Үтүө күнүнэн ытык-мааны Ньурбабыт олохтоохторо бу биһигини бу ситим нөҥүө көрөн олорооччулар, оттон кэлэн иһэр ыһыах күннэринэн бу алгыс күнүнэн эһиэхэ эмиэ үгүрү-сүгүрү эҕэрдэ буолуохтун. Оттон чахчы Розалия Михайловна эппитин курдук уустук баҕайы кэмнэргэ олоробут даҕаны, уустук баҕайы кэми аастыбыт даҕаны. Биир бэйэм бу режиссер буоларым быһыытынан бу быйылгы ыһыахха төрдүс сценарийбытын суруйдубут диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, биһиги былааннаабыппыт олох бигэ быһаас ыһыах быйыл буолар диэммит сүрдээх үчүгэйдик ити Ыстапаан Баһылайпыт аатыгар биллэн турар Емельянов Николай Васильевич олоҥхо олоҥхону чинчийбит, олоҥхону аан дойдуга таһаарарга төһүү буолбут киһибит аатыгар Варвара Андреевна Петрова ааттарыгар дьэ сүрдээх үчүгэй концепциялаах биһиги ханыахпытыгар эмиэ элбэхтэ дьону кытта сөбүлэһэн улахан биригээдэлэр үлэлээбиттэрэ. Онтон иккис толкуйбутунан ыһыах ыһыах курдук буолуохтаах этэ. Иккис толкуйбутунан аны бу маны киинэ курдук оҥороммут дьоҥҥо таһаарыахха дуу диэн эмиэ баар этэ. Уонна оттон бу үһүс толкуйбутугар тиийэн кэлэммит ыһыах оттон Сүрүн сиэрэ-туома алгыс буоллаҕа дии бат хаамай айыылар чугаһаан турар кэмнэрэ, ол иһин дьэ киинэлэнэн иҥиннээн тохтуоххайыҥ, алгыһы хайдах баарынан, чахчы бэйэбит үөрэппиппитинэн, чинчийбиппитинэн, биһиги буолбатах Ньурбалар уопсайынан ити Ксенофонт Дмитриевичтан саҕалаан хайдах үгэс биһиэхэ олоҕурбутунан көрө-нара суох да буоллар, ыһыах алгыһа оҥоһулларын курдук оҥоруоххайыҥ, ону онтон күн көрсүүтүттэн Хаҕалаан бу күн көрсүүтүн алгыһа урут тэттик били кыра алгыс курдук ыытыллар буоллаҕына бу һырыыга оттон сүрүн алгыспыт онно барар, онно эмиэ кымыс иһиэхпит оннук. Онтон салгыы эттэххэ бу эр дьон уонна дьахтар уонна ыччат диэн. Оттон мээнэттэн иһин биир биһиги халлаантан итини ылбаппыт, хырай тиэммит били үрүҥ айыылар дии биир туому оҥордоҥор буолбаппыт буоллаҕа дии. Ону эмиэ аҕыйах киһи мустуон наада диэн ирдэбил турар. Биһиги дьоммутун эмиэ харыстыы сатыыр курдукпут. Сиэри-туому эмиэ ситэри толоро сатыахха курдук уонна сүрүн толкуйа буоллаҕына туох диэн бу. Бу айыылар хаамый сиргэ чугаһаан турар кэмнэригэр биһиги бу күнү туһанаммыт үрүҥ айыыбытыгар сүгүрүйэрбит таһынан бэйэбитин эмиэ бөҕөргүтүнэн бу сиэрдэри-туомнары ситэри толорон ону бу үөрэтэн оттон элбэхтэ аахтыбыт, чинчийдибит. Бу маннык түгэҥҥэ киһи билбэтин да билбэт буолан билэрин да билбэт буолан хаалар. Холобура ити алгысчыт киирэригэр эбэһээт хайаан да битииһиттээх буолуохтаах. Ону бэйэҕит билэҕит ханнык оҕолор ол битииһит буолан киириэхтээхтэрин диэн. Аны туран буолан оҕолору хайда эрэ көҥүллэммэт диэн. Аны оҕолору харыстыыр курдукпут. Оччоҕуна бу битииһиттэр туох функциялаахтарый диэн ону эмиэ иккистээн аахтыбыт, эмиэ иккистээн өйдүү сатаатыбыт. Ону ото арчыһыт арыалдьыт, дьөһүөлдьүт курдук дьоннорунан оччоҕуна алгысчыт киириэн эмиэ сөп эбит диэн. Итинник арааһынай толкуйдар ону киирэннэр ити барыларын көрдүбүт. Барыларын көрдүбүт, Тэриһи да көрдүбүт, Ксенофонт Дмитриевиһи да көрдүбүт. Бу Владимир Кондаков этэргэ дылы кинигэтэ, Библия курдук кинигэтэ да баар, ол да ааҕылынна, Алиса Михайловна сүбэтин иһиттибит. Чэ, итэҕэлгэ, саха итэҕэлэ диэҥҥэ үлэлээбит дьон бары өттүттэн көрөн ити толкуй оҥоһулунна уонна холобура Розалия Михайловна эппитин курдук дьахтар даҕаны эр киһи да биһи тус-туһунан буоллаа да айылҕабыт тус-туһунан биһи холобура айыыһыт иэйэхсит айылҕалаах дьоммут төрүүр-ууһуур аналлаах онтон эр киһи буоллаҕына киэҥ көҕүстээх кэҥээһин алгыһа диэн бу урут биһи наар ыытааччыбыт манна эр дьоннорго ити тустууктар, чемпионаттар, боксалар буоллар, ону санаан кэллибит да. Аны буоллааны көхтөөх буолуу диэн ити айыы саха итэҕэлин өйдөбүллэрэ диэн конкретно сурулла сылдьаллар. Ааттаахтар, буоллаахтар, 23 нүөмэрдээх, 63 нүөмэрдээх диэн. Бары араастык суруйаллар, ол гынан баран ити өйдөбүллэр ити итэҕэлгэ үлэлээбит дьоҥҥо барытыгар баар. Онон буолла биһиги бу маннык арааран уонна оттон ыччаппытыгар туһулаан буолар. Ыччат киэнэ ити күрүө туттуу диэн эмиэ туом күрүөлэнии бээтигэр бээтин күрүөлэнэн араҥаччыланар диэн эмиэ туом. Били олох алгыс диэн буолбата алгыс киниэхэ ананар атаак туох буоллаа дии. Били туом буоллаа, хиэк туом буоллаа дии. Ол оннук хиэрдэри туомнары биһиги ыытабыт уонна оттон хайаан да ханаан ахтанааһыхха наада бу кыталыктаахха уон сыл анараа өттүтүгэр ыччат ыһыаҕа тэриллэн, ыһыллан, аан бастакы сэргэ ыччат сэргэтэ итиннэ турбута. Ол түһүлгэтин таһыгар биһиги кинилэри мунньаары гынабыт, холобура аал луук мас уонна ити ыччат сэргэтин таһыгар итиннэ түһүлгэлээн. Тоҕо диэтэххинэ, бу биһиги ыытар ыһыахтарбыт сиэр-туом үгэс быһыытынан хаҥа таһымҥа тахсарыгар уонна холобура республика эдэр дьонугар ыччаттарыгар барытыгар билиһиннэрдэхпит дии уонна ол кэнниттэн чахчы аһаан өһөпкө оҥоһуллубут эбит ыччат ыһыаҕыттан хаҕаланан баран эһиилигэр олоҥхо ыһыаҕа буолбута уонна бу биһи ыччаппыт баар буолан бигэ үктэллээхпит кинилэр тустарыгар уонна кинилэр оҥорбуттара туппуттара билигин оннук ханыыр буоллахпыт дии. Ити ыһыах ыччат оҥорбут туппут ыччат ыспыт ыһыаҕа курдук буолар буоллаҕа дии. Барыта үтүө баҕайытык буолан бу кыталыктаах хайдахтаах курдук ыһыахтыыр сир быһыытынан киэр-киэркэйэн, өссө да тутуута салгыы баран, бу быйыл эмиэ ити Розалия Михайловна бэйэтэ кэпсиэҕэ, эбии итиннэ эмиэ сүрдээх үчүгэй тутуу киирэн эрэр. Вот, онон буолла ыччаттарга ити биһиги харысхал бэлэхтээн тураммыт, итинник киинэри күрүөлээн, алҕаан, көмүскээн, харыстаан эмиэ туом ыытабыт. Онтон ити дьахталлар, дьахтар аймах үс сааһынан холобура арахсар эбиттэр. Туох диэн дьахтар өйдөбүллэрэр. Кэрэ диэн. Кэрэ диэн хаамый били олох күүһэ. Туох да диэбит иһин киһи барыта эр киһи да буоллун, дьахтар да буоллун, ким баҕарар кэрэ туһугар олорор. Кэрэни эргиир буолан, кэрэттэн күүс ылан, кыраһыабай буолаары, барыта үчүгэй буку хаан буоллун дии-дии толорбоппут буолааччы. Кэрэ үчүгэй оҕону төрөтөөрү. Да, ону кэрэ диэн оттон дьахтар буоллаа дибат да айылҕалаах буоллаайы кэрэ диэн өйдөбүл. Аны диэн, аны туран ийэ диэн өйдөбүл. Биһиги ол мустан бараммыт чиҥник бэйэбитигэр билигин араас быһыы-майгы буолар. Чиҥник бэйэбитигэр өйдүөхтээхпит, ийэ айылҕалаахпыт диэн. Той тахана туох барыта ийэттэн тахсар. Ийэ тыл, ийэ сир, ийэ дойду. Батта. Уонна бүтэһик оттон быйылгы өйдөбүлбүт холобура эбэ диэн. Эбэ диэн оттон эмиэ дьахтар айылҕалаах. Ол гынан баран эбэ туох баар хаамыы тактанар чэ бырастыы аҕа даҕаны эһэ даҕаны дэниллибэт туох баар хаамыы тыктанар өйдөбүл биһиги эбэбит Ньурба эбэтэ киэҥ эбэтэ Бүлүү эбэбит Өлүөнэ эбэбит барыта эбэ дибат да барыта эбэ уонна бэйэбит эбээлэрбит эмиэ эбэлэр онон буолла бу үс ытык өйдөбүл тула биһиги бэйэбит ити хааспытынан онно наһаа үчүгүйдүк ити хаамый итиннэ биһиги бигэ буолбуппут диэн Ксенофонт Дмитриевич Уткин ыһыах сценарий ыһыаҕын сценарийыгар ити эмиэ баар этэ олох чопчу сурулла сылдьар онон этэргэ дылы биһиги итини туруору устан ыллыбыт да диэтэхпинэ мин холобура кыбыстыбаппын тойтахотто кини биһиги туһуннуннар диэн хуруйан ону биһиги билэммит атын көлүөнэ дьоммутугар эмиэ тириэрдэр буоллахпыт дибэт да онон итинник туом ыытыллар ити буолар хирэ били крахмал диэн хыйнанар бааза билигин үөрэҕирии управлениетын оҕолорго лааҕыр ыытар баазатыгар онно биэрэккэ буолуоҕа Иккиһинэн буолта ити эр дьоммутугар эмиэ эттибит, көхтөөх, киэҥ көҕүстээх уонна сүрдээх буолалларыгар эмиэ ити өйдөбүлгэ өйдөбүлгэ эмиэ туом ыытар, онно Иван Герасимович бэйэтэ эмиэ оҥоруоҕа, тэрийэн ыытыаҕа бу Октябрьскай нэһилиэк уонна Ньурба драматическай театра итини тэрийэннэр ыытаары бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онтон бу күнү көрсүүбүтүн бу кыталык культура дыбарыаһа оттон уруккаттан да кииннэр ыытааччылар онон иилээн-хаҕалаан бу арыый атыннык кыратык уларытан, тэлэритэн эмиэ итини тэрийэргэ бэлэмнэнэн бэлэмнэнэ сылдьаллар олох күүскэ. Онтон уонна бу ыччаппытын туһунан эмиэ эттибит Онуттан туох диэхпитий биһиги кэлэр кэлимэҥ да диир кыахпыт суох Анита бэттибэт да кэлиҥ да диэммит ыҥырар кыахпыт суох балаһыанньабыт оннук ону ити Розалия Михайловна эппитин курдук бэйэҕит санааҕытынан Төһө бөҕө, бөҕө курдуккутунан кэлэ ол гынан баран бука диэн тутуһуохха наада. Холобура биһиги кымыс кэриһэн иһэр этибит буоллаа дии. Ону манна барытыгар той таха алгыс аһылыгынан ас нөҥүөҥэ ытык алгыс буоллаа дии били ытык ас буоллаа дии һиэр-туом аһылыга. Ол онон киһи алгыһы эмиэ иҥэринэр диэн дии. Ону буоллааны биһи кэриһэн иһэр кыахпыт суох биллэн турар. Кэриһэн иһэр кыахпыт суох. Ол иһин буолна кэлэр киһи бары чороонноох, индивидуальнай керамика да буоллун, бары туһунан чороонноох, туһунан олбохтоох уонна ити холобура дьахталлар иһиэрдэригэр-туомнарыгар биһиги туос уматаммыт, сыт таһаарыахтаахпыт, биһиги дьахтар аймах буоларбыт кэрэбитин оҥостоммут күөгэйинэн, арыыннан илиибитин, ырайбытын оҥостуохтаахпыт. Ити айыыһыты тардыы биир туомугар баар көстүү эмиэ Ксенофонт Дмитриевич холобура ыһыах иһиэригэр-туомугар киллэрбит сценарийыгар баар этэ. Ол курдук Бүлүү эбэбитин биллэн турар ол биэрэккэ турума хайдах даҕаны киирэммит эмиэ киниэхэ бэлэх уунабыт үүтүнэн, үрүҥ аһынан уонна сылгы иһиэринэн холобура үүмэҕинэн ону бука баһаалыста кэлэр дьон бары итинник мааскаҕытын, бэчээкэҕитин диэн билигин онно эбии эмиэ хайаан да этиллэр илдьэ кэлиэххитин наада. Хаама өттүн мин болҕомтону ити иһит-хомуос өттүтүгэр ууруохпун баҕарабын. Бары кыра маннык чороон билигин ыал аайы мин ханыахпар дэлэгэй баар буолуохтаах. Наһаа уох буолаан наһаа кэлиэххитин баар буоллаххытына маҕаһыыҥҥа ойон тахсыҥ атыылаһыҥ уонна оннук индивидуальнай иһиттээх хомустаах кэллэхпитинэ бары даҕаны кымыс быппах иһэн, үрүҥ илгэ иһэн бу ыһыах аһылыгын амсайан үчүгэй баайдык алгыс ылан тарҕаһыахпыт этэ уонна туох даҕаны куһаҕан буолуо этэ дии саныыбын. Вот эти холобура онлайн формат диэн биллэрии бара турар дии. Аха итини чопчулуу түһүөххэ холобура дьон хайа баара муннукка олорон хантан баҕара бу манна кыттыһар кыахтаах эмиэ биир өттүнэн эмиэ холобура үчүгэйдээх. Итини чопчулаан биэрэхэ дьоммутугар кинилэр ханнык платформаннан ханан киирэн бу хас чаастан чопчу кыттыһыахтарын сөбүй? Бу манна бу программабытын биһиги таһаарыахпыт, хас биирдии тону WhatsApp-ынан да ыытыахпыт, киэҥ куйаарынан да ыытыахпыт. Улуу сыһыы баар биһиэхэ департамент культурата бэйэтэ туспа эмиэ уонна ону сэргэ блогердар диэн бааллар, олор эмиэ үлэлэһиэхтэрэ. Уонна оттон бачча кэлэн баран ити били Лена Руслановна эттэ дии сааһынан сааһынан арахсаллар диэн. Хайдах хатаммат буолуой эдэр эдэр киһи кыыс оҕо кынталдьыйар кынталдьыйан ону ол хамнаныытын оҥоруохпут манна орто саастаах киһи долгулдьуйар онтон саастаах да биһи биһиги мин диэххэ биһиги биһиги саастыылаахтар нуоҕалдьыһан дьэ ол хамнаныыларын үөрэтэн оттон биһигини көрөн айыыһыт били көрөн үөрүөхтээх иэйэхсиппит биһини кытта эҥэрдэһиэхтээх онон эмиэ туспа эмиэ оһуохайдыахпыт оһуохайдыы түһүөхпүт уонна Алиса Михайловнаттан хайдах алгыстара баралларын туһунан дуу бэйэтин санаатын эмиэ билигин кыратык кэпсии түһүө. Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ бу ситимҥэ таххан Саха сиригэр үксүгэр бу ыһыахтар буолуохтаах күннэрэ айыыларбыт чугаһыыр күннэрэ то чугаһаата. Онон буоллаҕына ханнык баара киһи саха киһитэ киэҥ көҕүстээх, түҥ былыргыттан биһи өбүгэлэрбит туох төрүттээх оҕолорун алҕаан, бу биһигини эмиэ алҕаан, кинилэр алгыс алгыыр тыллара, үтүө тыллара алгыс буоллаҕа дии. Онон биһи биһиктэн алҕанан бу төрүт өбүгэлэрбиттэн кэлбит үгэстэрбитин тутуһаммыт, мин үөрэммит үөрэхпинэн Владимир Алексеевич Кондоловка үөрэммитим быһыытынан Аар айыыларга үҥэн-үктэн, кинилэр чугаһыыр кэмнэригэр туох да үрдээх бу киһи алгыырга, бу кинилэри кытта ситимҥэ таххарга туох да үрдээх улахан эмиэ ситиһиилэрдээх уонна бу олохтоох дьоннор холобура ыал да буоллун, улуус да буоллун ханнык киһиттэн тутулуга суох холобура бу улахан улахан көрдөһүүлэри оҥорорго уонна инники туох буолуоҕун эмиэ көрдөһүүлэргэ син биир алгыстыыллар этиллэн алҕаныы барар. От биһиэхэ ыһыахха буолла ити улахан алгыс барар, манна буолла то ыйыталлара буолуо диэн быһа таайан олоробут. Холобура туох диэхтэрэ бу дьахтар киһи тоҕо алгыырый диэн мин манна ыраас эппиэтин биэриэм билигин. Холобура 40 ааска дылы бу оҕолонон, оҕолонон ыал буолан холобура оҕолоро улаатан уонна төрөөбөт буолан отто дьэ бу чахчы туохтаан манныкка таххар киһи 40 ааһыттан дьахтар киһи алгыан сөп эбит да. Эр киһи эрэ алгыыр диэн буолбатах. Онон буоллаҕына бу дьахтар холобура биирин билбэт буолла уонна оҕолонор кэмэ ааспыт буоллаҕына эр киһини улаата кытары тэҥнэһэр. Онон буола кини бырааба холобура алгыырга, быһыахтары алгыырга уонна улахан алгыстарга кыттарга кини бырааптаах курдук буолар. Онон туран этиэм этэ бу саха былыр-былыргыттан биһиги үгэстэрбитин тутуһан, үрдүк айыыларбытыгар үҥэн-сүктэн, көрдөһүү тыллары көрдөһүөхпүт үһү, эбэтэр бу уһун кыһыннаах кыһыны туораан сүөһүбүт аспыт ааспыта бэйэбит оҕолорбут хата олохпут дьэ тэҥҥэ ааспытыгар махтаныахтаахпыт уонна бу кэлэр кыстыкка эмиэ уйгуну-быйаҥы уонна кэлэр кэнчээрилэрбитигэр эмиэ дьэ туох да үрдээх кинилэр ахтар айыыһыкка эдьэҥ эдьэҥ бу үҥэн-сүктэн бу дьахтар аймах холобура саха иһигэр саха дьоно ууһуур тэнийэр таҥаралара дьэ күүс суох буоланнар биһиги ууһаан тэнийэн элбиирбитигэр туох да күүстээх күүһү уонна алгыһы биэрэллэр бу алгыста тиийдэхтэринэ ханнык баара норуот элбиир уонна бу улууска эмиэ төрөөһүн тэлбиэн сөп ууһааһын тэнийээһин. Онон буллата этиэм этэ бу алгыс аалы хоҥноро диэн мээнэҕэ этиллибэт. Бу туох да үрдэ улахан алгыс тыл диэн оһох. Онон бу алгысчыт тылын-өһүн уонна сүөбэ таҥан кини айылҕаттан бэриллиитэ барыта эмиэ айылҕатын быһыытынан этиттэрэн барытын сөптөөхтүк эттэҕинэ бу норуотугар кэлэр өттүгэр кэскил кэтирииригэр өҥ-быйаҥ, уйгу-быйаҥ олохтоноругар уонна да атын көрдөһүүлэри, көрдөһүү тыллары көтөҕөн бу алгыска тутуннахха туох да үрдээх бу киирэр хаамай кэм буолан бу туоларыгар холобура хорук өттүгэр кэбэҕэс буолар. Онон дьэ үрдээх улахан миссия буолар итинник алгыс хас биирдии ыалга, хас биирдии киһи алгыстаах буолуохтаах диэн холобура бу чааһынай ыалларга дьэ билигин холобура бу улахан ыарыы турбутунан сибээстээн холобура киһи маны аатын да ааттыахха наада холобура бу буолар буолан буолуохтаах курдук уонна бу ыарыыга билигин сүрүн туохтарбыт буоллата дьиэҕэ олорон ыһыахтааһын дьиэҕэ олорон бу биһигини көрөн алгыстан көмөлөһүннэрэн холобура тыл тыл иһин биир барар информация иһин биир барар. Онон туһатаннар кинилэр холобура бу кэлэр өттүгэр манныгы ыллахта бу манна арыйа түстүлэр да карманнай барта баар. Онон була туһалаах буолуо этэ. Онон дьиэҕэ да олоробут диэн диэҥҥит холобура ыарахан кэмнэргэ биһиги даҕаны сүрдээҕин ото бу улахан ыһыах буолбатаҕыттан иһин биир анаабыт туохтаах дьэ дьоннорбут. Онон бу киэҥ дэлэгэй иһиргэ таххан элбэх киһиэхэ алгыыр туох да үрдээх күстээх энергияны уонна күүһү-уоҕу биэрэр, өйү-санааны уонна бу эдэр көлүөнэ ыччаттарга холобура кэскиллэрэ кэтирииригэр уонна өйдөрө-санаалара тобулларыгар, кинилэр суолларын-иистэрин булалларыгар туох да үрдээх улахан суолталаах буолар. Онон алгыс суолтата улахан. Онон ата биһи улууспутугар бу культура департаменын кытары бииргэ үлэлэһэммит туох да үрдээх улахан бэйэбит эмиэ мин холобура истэбин уонна эмиэ итиннэ көмөлөсүһэн барытын үбэлэһэн-амалаһан туох да үрдээх бу кэлиҥҥи бириэмэлэргэ ыһыах да барыытыгар уонна бу улахан көрсүһүүлэргэ да улахан мероприятиеларга да туох да үрдээх улахан үбэлэһиилэр кэннилэриттэн барыта алгыс барар. Онон алгыһыллын да мээнэ ытыытык күүрэн тиийбэккин. Онон отто бар дьоммут отто бу улахан бириэмэлэргэ бу ыарахан бириэмэҕэ диэн буолар эбитэ буоллу дуу, хайдах эбитэ дуу, онно бары саха киһитэ киэҥ көҕүстээх. Тулуурдаах, дьулуурдаах, үлэһит, билигин буолла олорор таах олорботулар, туох да үрдэ бэйэлэрин өйдөрө-санаалара өссө тэнийэн, өссө айдан, бу хаастарын өссө барбытын билиммэккэ, аҕа хаастарыгар дылы холобура иистэнэ сылдьар уонна бу алгыспыты тэппиттэрин курдук барыаҕа. Онно да бу биир дойдулаахпыт быраатым отто Уйбаан Дьарааһынович кэлэн онно биһиги кимиэхэ ким ото хайда итэлээҕинэн, ким хайдах алгыһынан алгыһы ыытарынан барыта барыаҕа. Онон ото хаһан эрэ иһин бииргэ буолабыт ото этэҥҥэ ыһыахпыт ааһарыгар баҕарыаххайыҥ уонна бары чөл доруобай буолуоххайыҥ уонна бу ыарыыттан куттаммакка бэйэҕитин харыстанан, бэйэ-бэйэҕитин эмиэ харыстаһан, ханнык баара ирдэргэ мааскалаах уонна ити бэрээдэги тутуһан ырыттахпыт бэйэбитигэр үчүгэй. Махтал. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Ыһыах буолар дуо диэн боппуруос киирдэ уонна бу ыһыах программатын ыытыаҕа этигит дуо? Ватсабынан дииллэр. Интириэһиргииллэр да. Отон өссө төгүл этэбин, киэҥ-куоҥ ыһыах буолбат. Ол гынан баран, дьэ, арҕаһыттан ииннээх айыы хаан оҕолоро көхсүттэн көнтөстөөх күн айыы оҕолоро буоларбыт быһыытынан ити эппитим курдук алгыспытын ылыныахпытын наада. Үөһээ тэтими кытта сир тэтимин кытта тэҥнээн, тэҥнэһэн, ити Алиса Михайловна эппитин курдук тыл ох тыл киһиэхэ тиийимтиэ, этэллэр тыл киһини өлөрүөн да сөп, киһини үөһэ көтүтүөн да сөп. Онон тон хас сыл аайы, хас сайын аайы биһи оҕолорбут үөрэҕи бүтэрэллэр, киэҥ аартыкка кынаттаан көтөллөр. Онон алгыстанан биһиги ити этэн эппитим курдук оҕолорбут барахсаттар охтон биэрбэт соргуларын саргылара соргулара олох үүнэ-тэнийэ турдун, сайдыы суолун солоһон, саргы баһан салайсаннар үүнэ-тэнийэ туралларыгар бу Иван Герасимович, Алгыс Уйбаан уонна бу Алиса Михайловна эдэр ыччаттарыгар иккиэн бу айыы аартыга оҥоһулла турар. Аммос Прокопьевич биһиги оттон Ньурбалар эмиэ биир инники тумус туттар киһибит үүнэн таҕыста. Кини үөрэтэн, кини барытын төбөтүттэн ылан буолбакка, эмиэ хас биирдии библиотекаҕа сылдьан көрөн, эмиэ бу баардаах дьону кытта билсиһэн, көрсүһэн, бу айыы аартыгын бастакыннан бу Саха сиригэр үөһэ айыыларга тахсар аартыктарын оҥордо. Онон бүгүн ити туруора сылдьыбыт Алиса Михайловна мээнэҕэ киирэн биэрбэтэ, эмиэ бу сэргэлэр иһин биир бэйэлэрин сиэрдэрин сиэрдэрин толоруллуох ситэри толоруллуохтаахтар уонна ото киһи куттаах, сүрдээх, сүрэ киэҥ-куоҥ уонна бөҕөх буоллаҕына туохха да ылларбат. Онон биһиги этиэхпин баҕарабын, алгыһы ылынаммыт, алгыс диэн холобура билигин ити мөҥүттэр этилэр диэн ыһыах барыта шоу буолла. Дьэ билигин шоу буолбакка чахчы алгыһынан дьиҥнээхтик уонна инникитин даҕаны бу маны илдьэ баран бастакы күннэр алгыска баран бараннар дьэ били этэр көрбүт нарбыт буолуохтара этэ диэн баҕа санаалаахпыт. Ыһыах буолуоҕа, оннооҕор сэрии бүппүтэ, онон куһаҕан дьыллар үтүө даҕаны, мөкү даҕаны бииргэ хаамса, бииргэ сэргэстэһэр дьыллар. Онон бу мөкү күннэрбитин биир үтүөннэн сырдыахтара, үтүө күннэр буолуохтара. Онон улахан улуу тунах ыһыахпыт ыһыллыаҕа, онно бары баҕарыаххайыҥ. Уонна тэлгэһэҕитигэр этэллэр, ол баҕар этиэххит дии, ол хайдах тиийэрий диэн. Эн бэйэҥ дьиэ тойоно дуу, хотуна дуу, бэйэҥ эмиэ үтүө санааны баҕаран туран бу күн өрөгөйдөөн турдаҕа айыылар сиэтиһэн турдахтарына үтүөнү баҕардаххына ол туолар. Онон илин диэки көрөҥҥүт бэйэҕит эмиэ аал уоккутун оттунаҥҥыт чөкө оһоҕостук тэринэҥҥит дьиэ да иһигэр буоллун оһоххутун үтүө-мааны кырдьаҕастаргыт кыайан хаампат да буол. Биһиги өссө сүүрбэһис сыылаҕа бу биһиги кырдьаҕастар дьиэлэриттэн хааллыбыт. Бу кинилэртэн Бу кинилэр этэллэр, ол кырдьаҕастарга баран тугу гынаары гынаҕыт? Кинилэр төһө даҕаны бу кырдьыбыттарын иһин кинилэр бу дойдуга үлэлээн-хамнаан, күүһүрэн, этэн-тыынан хаалбыт дьоннор. Онон биһиги кинилэртэн күүс ылыахпыт, кинилэр, кинилэр сүбэлэринэн, кинилэргэ эмиэ тон утары уунаммыт биһиги эмиэ бэйэбит бу Алиса Михайловна, Иван Герасимович бу баарбыт диэн көрдөрөннөр бөҕөх буолалларыгар, туруктара бөҕөх буолалларыгар эмиэ бу күнтэн биһиги хаҕалыахпыт. Күнү 11 чаастан, оттон ол бile хабыылаах, закрытай нуучалыы эттэххэ буолар. Онон биһиги барыларын хабаһатыыбыт. Ытык кырдьаҕастарбытыттан биһиги манна хаҕылыахпыт. Биһиги сүгүрүйэбит кинилэр үлэлээн ааспыт, кинилэр сылдьан ааспыт суолларыгар биһиги киэн туттабыт кыталыктаахпытыгар. Онон кини кураанахсыйан хаалыа суохтаах. Онон холоро былырыын соһуччу да буолан биһиги киирбэтэхпит. Хайдах тэриниэх биһи соһуччу буоллаҕа дибат да. Дьиҥинэн итиннэ киирэн алгыстыахтаах этибит диэн киһи хомойуох иһин хойутаан баран били хобо хоболонор диэбит дииллэрин курдук кэлин эмиэ тохуйдугун ол да буоллар кыыстыҥ да кыыһы туруохтааххын диэн буолбатах төһө кыалларынан оттон күлүү гыныахтарыгар дылы түптэлээбиппит дойдубутун биһиги баҕарабыт үчүгэй эрэ баҕарабыт ол иһин буоллаҕына ити былырыын түптэлээһин буолбута бу департамент культуратын иһин чөкө соҕус эмиэ сиэри-туому эмиэ били туох диэбиттэрэ били мааскалаах туралларын көрөннөр арабтар курдук араб омуктарын курдук буолбуттар диэн онтон били күлбүппүт күнүнэн кэлэр эпити быһа этэн кээспэккэ наһаа күлбэккэ салгыны хамнаппакка алгыһы алгыс курдук ылынан ити кинигэ көрдөрдө алгыстар алгыһынан көмүскэнэр көмүскэнэр диэн онон туох ыарахан буолбатах буолла ити кинигэни ылан холоро ааҕа түһэммин кыратык уот иччитин билэ түстэхпинэ тоҕо хайдаҕый тоҕо иэйэхсиппин биллэхпинэ туох куһаҕан буолбат хас биирдии омук билигин хэптэ билигин хас биирдии омукка ыарахан тутуһан көрө сатааһын хэптэ онон биһиги бу сирбитин дойдубутун сирбитин уоппутун харыстаан ити улахан эмиэ киһи хомойуох айылҕабыт оттон ити ватсабынан иҥин мөҥүттэллэр гыналлар дьиҥэр биһиги бэйэбит нуучалыы эттэххэ бэйэбит сыаха туттуруутуттан бу баһаардар буолаллар буоллаҕа дии уонна былыр биһиги оҕуһунан биһиги өбүгэлэрбит биһиги эһэлэрбит хайдахтаах курдук сири таһааран оттуур сири таһаарбыттарай оҕуһунан били уотунан диэн хаамай кыахтаах хаамай били чахчы эр хоһууттары итинник оҥордохторуттан биһиги буолла билигин ыраастаабаппыт даҕаны урут холобура ойуур хаҕаҕын эмиэ хор буолаллар этэ билигин ойуур били тапочканан сылдьан били хырайбыта уһугуттугар уһуунарбыт курдук киирэн окко түһэн бараннар ыҥааҕыттан баран таххан хаалаллар Онтон ол иһиринэн то айылҕа эйиэхэ диэппиттиир буоллаҕа дии. Онон бары сэргэх буолуоххайыҥ, кулгаахпытын чөрөтөн иһиллии сылдьыаххайыҥ, харахпытын аһаммыт бу туох сыыһалаахпытый диэн көннөрүнэ сатыаххайыҥ. Алгыс күнэ амалыйан иэйэхсиппит эҥэрдэстин, айыыппыт аргыстастын диэн баҕа санаалаах бу алгыс күнүн ыытаары олоробут. Махтал. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Алиса Михайловнаҕа махтал. Улууһуҥ дьонугар көмөлөһө алгыстыы сылдьаргар диэн көрөөччүлэртэн сүрдээх үчүгэй махтал тыла киирдэ. Тоҕо оһуохай буолбатый? Алгыс ситэриитэ ол буолар буо диэбиттэр. Иһин биир алгыс күнүгэр хайдах даҕаны оһуохайа суох буолбат. Күн күн көрсөн бараммыт иһин биир оһуохайдыыбыт. Ол иһин эттимит перчаткалаах кэлэҕит диэн эр дьоннор куткутун бөҕөргөтөргүтүгэр иһин биир оһуохайынан түмүктүүбүт. Иһин биир итинтикэйгит алгыс биһиги дьахталлар эмиэ оһуохайдыахпыт хайдах да оһуохайа суох буолбат ким эттэ оһуохайа суох диэн мин оһуохай буолбат диэбэккэ олоробун. Ньурба куората пааркаҕа ыһыах буолар диэбитэ ол көстө дуу, отой буолбат дуу диэн ыйыталлар. Тоҕо кинилэр онлайн эмиэ ыытаары олороллор. То балаһыанньабыт ыарахан. Бары бииргэ бу куорат, улуус барыта түмүллэн бу алгыс күнүн ыытаары олоробут. Биир күҥҥэ ити айылҕа күүһүрэр күнүгэр түбэһиннэрэ. Оннук, аха, оннук. Айылҕа күүһүрэр күнэ. Айыылар түһэн, чугаһаан, эйигин кытта үөрэр-көтөр күннэрэ буолар ити эттибит. Оттон долгуйдьуһан ааһыахпыт, кынталдьыһан ааһыахпыт, нуоҕалдьыһан ааһыахпыт. Биһиги бу дойдуга баарбыт, биһиги биһиги эһигиттэн көрдөһөбүт диэн оттон көрдөһүөхпүт. Уонна ити эмиэ баҕар эмиэ өйдөөн истибэтэхтэрэ буолуо Иван Герасимович, ону кытта Алиса Михайловна бу күрүөлэнии уонна бу айыы аартыгын кинилэр иччилээн, кинилэр бу оҕолоругар алгыстарын аныахтара. Чахчы били кинилэр үөрэхтээх дьоннор. Онтон тиэргэҥҥэ диэн ити эмиэ хатылыахпын баҕарабын. Олох куттаммаккаҕыт, эһиги тахсаҥҥыт эмиэ күн ханнык баҕара бу баҕар 12-гэ дылы алгыстаныаххытын сөп. Бу киэһэ алтаҕа дылы эн көҥүл оҕоҕун бу күн. Онон буоллаҕа киэһэ алтаҕа, киэһэ тоҕуста чааскын дииллэр сорохтор. Онон то киирэн тахсан алгыстанан кыаммат иҥин дьоннор баалар төрөппүттэрдээх дьоннор таххан тиэргэҥҥитигэр иһин биир бу баардаах дьоннорун алгысчыттарын этэн эппит тыллара иһин биир салгыҥҥа иҥэр үчүгэйи эрэ саныаххайыҥ, үчүгэйи күрүөлэниэххэйиҥ, үчүгэйи эрэ саҥардахпытына бары барыта туолуоҕа хатаммат дии турдахына ото хатаммат буо. Ото бу үчүгэйдиэн били баарыҥыттан этэбитти. Холобура, хайа баҕарар киһи билигин телефоннаах. Телефонугар, бу инстаграмыгар, ютубугар булан, быһа холбонон алгыһылар буоллаҕа тиэргэнигэр, тэлгэһэтигэр тахсан, сахалыы таҥнан. Оннук, оннук онно Телефон онон да киирэн көрдөххө, холобур күн тахсыыта икки аҥаарга дебат да икки биэһэн аҕыска тахсар диэн, холобура бу тугунан көрдөххө. Ону күн тахсыытыгар эн телефоҥҥунан биһиэхэ холбонон бараҥҥын ата алгысчыт тылын толору истэн, ону оҥорор оҥорор дьоннору көрөҥҥүн, үтүктэҥҥин илин диэки хайыстыҥ даҕаны бэйэҥ киэҥэ буллаҕын диэн. Ол иһин биһиги ону хааччыйа сатааммыт бу туох баар устар биригээдэлэрбитин, блогердарбытын барыларын мунньан, барыларын үлэлэтэн, ити интернет иһи күн үчүгэйдик үлэлиирин кытта хааччыйан манна бу администрация үлэ-хамнас бөҕөтө бара турар. Уонна оттон ити үс саҕана диэн, ол гына баа сардаҥата ити икки биэһэн аҕыска сардаҥата күн сардаҥата. Ону сорохтор итиэхтэр хороҥо буоллаҕына ойууттан мэһэйдэтиэ диэн. Ону икки биэһэн аҕыста тахха оо дьэ үскэ түөккэ таҕыста буолбаттын. Ону ойууруҥ эмиэ мэһэйдиир. Онон ойуурдаахтар эмиэ уоттанаары эрдэ баҕайы таһаардылар диэн мөҥүттүбэт курдук этэрим этэбин да олох халгыны хамнаппакка ол күн ол күн хайдаары олох бары үтүөнү эрэ баҕарыахайын. Дьэ ол күн куһаҕаны олох хаҥарыахха наада. Ол күн биирдэ биирдэ дьэ олох куһаҕаны хаҥарбакка, биирдэ ватсапка кими да иһиилээбэккэ, кими даҕаны хойохтообокко буолан көрүөҕүҥ эрэ. Дьэ оччоҕуна баҕар кырдьык биһиги барытыгар күүспүтүгэр күүс эбиллиэ, барыта этэҥҥэ буолуо диэн этиэхпин баҕарабын. Онон бу быйыл биһиги чулуу ытык дьоммут үбүлүөйдээх сылларын бэлиэтибит. Аха бу туһунан холобура ыытыллар араас күрэхтэр тустарынан. Оттон ити Лена Руслановна эттэ, Степан Васильев 125 бу Маалыкайдар манна эмиэ тэрээһин ыытыахтара. Ити билигин бу тэрээһиннэри барытын WhatsApp-ынан ыыта тураллар. Ман бу күрэххэ кыттыҥ, ити күрэххэ ыытыҥ диэннэр бу ыыта тураллар. Онтон бары уопсай уопсай программаны тоҕо таһаарбатыгыт диэн биһиэхэ эмиэ бу хастын уже ыһыаххытын ыытаҕыт иҥин диэн этэ. Бу диэн биһи эмиэ кэтэһэн көрөбүт. Уонна баҕар бу үчүгэй күннэр үүнүөхтэрэ диэн. Наһаа кэтэһэр диэн наһаа ыарахан биһиги наһаа били туохтук ыйдьабыт билигин ыарахан баҕайы хайдах эрэ кэтэһии барыта ким туох диэҕэй. Онон Ол иһин кыратык программабытын иһин хойутаатыбыт, ол гынан баран хассын олохтоохтук туһанан барыаҕа. Бу тиэргэн оһуохайа буолуохтаах, Кыталык культура киинэ ыытыа, Маалыкай бары бары нэһилиэктэр бары түҥэтиһэн түҥэтэн олороллор. Холобура, Үөдэйдэр, Хаҥаластар, Варвара Андреевналарыгар хайдах күрэх ыыппат буолуохтара ыыталлар. Ньукуттар 100 саа. Бу оһуохай иһин биир күрэҕэ эмиэ буолар. Онон тиэргэҥҥэ таххан оһуохайдаа. Эн баҕар икки-үс да буолан таххан оһуохайдаан баран күрэххэ ыытыаххына. Холобур, республика Ахсыс сылын мин жюрилыыбын. Олору бу иккис сылын эмиэ бу бу туох нөҥүө ыытаары олоробут. Эмиэ икки буоллуннар, биир буоллуннар, һин биир барыларын истиэхтээхпит, көрүөхтээхпит. Онон тон ким кыахтаах, хата манна били били бээҕит тиэргэҥҥит, бээҕит тэлгэһэҕит күүс-уох буолуоҕа, онон хата хаҥа этээччилэр тахсаайаллар диэн баҕарабын. Бэйэҕитигэр күүскүтүгэр күүс эбиллэн киһи кирдик бэйэтин дьоно-сэргэтэ баар буоллаҕына, холобура миэхэ оһуохайдаата оһуохайдыы сырыттахпына республика биир эмит ньурбаны көрдөхпүнэ мин олох өрө көтөҕүллэ түһээччибин. Ол курдук эмиэ аттан баҕар бэйэҕит тэлгэһэҕитигэр баҕар чахчы үчүгэй баҕайы оһуохайдьыт, тойуксут таххан кэлиэҕэ. Тойук дьиэрэйдэҕинэ үөһэ халлааҥҥа дьиэрэйдэх космоска тиийэн дииллэр буолбат да. Ол аата бу күн кинини кытта ситимнэһэн били эппитим курдук үөһээ дойдуну бу сири кытта тэтимин ситимниир күммүт буоллаҕа ити. Онон ыллааҥ, туойуҥ, үчүгэйи эрэ баҕарыҥ, ол күн сырдыгы эрэ ыралааҥ, үтүөнү эрэ, кэрэни эрэ тускулана сатааҥ, дьоччоҕуна барыта үчүгэй буолуохтаах. Биэрибит түмүктэнэр бириэмэтэ чугаһаата. Көрөөччүлэрбит барытын өйдөөн, тын үчүгэйдик өйдөөтүлэр быһыылаах, ыйытык уох. Өйдөөбүт буоланнар билигин оттон үчүгэй баат истэн олороллор буолуохтаах. Онон дьэ баһаалыста, күндү ыалдьыттарбыт бу түгэннэн туһанан өссө биирдэ күндү көрөөччүлэрбитигэр, биир дойдулаахтаргытыгар араас сиртэн көрө олорор буолуохтарын сөп. Онон дьэ бэҕэ өссө чиҥэтэн бу үтүө мааны күммүтүгэр анаан. Оттон худургутук маннык диэн, ити биһиги даҕаны ол бile туар идея көтөбүстэ даҕаны сразу онно сүүрэн тиийбэппит, барытыгар критически сыһыаннаһан иннин-көннүн өйдөөн, төйдөөн, ырытан, чахчы маннык гыныахпа сөп эбит диэн оттон бэйэбит сүбэлэһэммит оҥоробут буоллаати. Ону маннык биһи холу итэҕэлбит, айылҕаҕа итэҕэйэр дьон буоллахпыт дии, тенгрианистар. Уратыта диэн наһаа регламеннаах уонна ким эрэ көҥүллүүрүн күүппэт омукпут буоллаа дии. Хаха оҕуһугар олордо даҕаны ыллаан барар, ол курдук хаха хибилиин даҕаны мин наадыйар буоллахпынан, бэйэм турукпунан, потребностаах буоллахпынан мин бу эрэбэр киирдим алаадьы уурдум даҕаны көрдөһөр, көмүскэтэр, тыллары ханаабын этиэхпин сөп, туом оҥоруохпун сөп буоллаа дии. Ойуурга тиийдим да мин иһири аһатабын, уот отуннум даҕаны уоту аһатыахпын сөп. Онон биһи туоммут оннук, онон бу күннэргэ чахчы бу күҥҥэ Күлбэ биирискэ судургутук үчүгэй эрэ толкуйдаан, чахчы бэйэҕит кыаххытынан алаадьынан астанан, бу биһиги биэрэр кыахпытынан тэрийбит возможность буоллаҕа дии киирэн тэрийбиппитинэн киирэн алгысчыттар алгыстарыгар кыттыһан күнү көрсөн туох баар туомҥа барытыгар ыстыахха сөп диэн онон Күндү доҕоттор, саха буолан хандаарыххайыҥ, төрүт итэҕэлбитигэр үчүгэй баайдык сыһыаннаһаммыт чахчы манна алгыс ылынаммыт, ол онтон кэлэр аныгыскы ыһыахпытыгар, кэлэр сылбытыгар дылы эһиил наһаа үчүгэй республика, оттон барыта саха барыта киэҥ государственностьпытын олохтообуппут 100 сыла буолар буоллаа дии. Дьэ онно үрдээх үчүгэй ыһыах буолуохтаах, наһаа үчүгэйдик киэҥ тутта Ньурба аатырбыт ыһыаҕын дьэ били иитиллэн-иитиллэн баран төлө таппыт курдук тэрийэргэ бэлэмнэнэн быйыл үчүгэй баайтык чөкө өттү бириэмэ ирдэбилинэн бэйэбит санаабыт күүһүнэн алгыс күнүн ыытыаххайын диэн ыҥырабын. Биир ыйытык киирдэ, биэрэн кэбиһиэм дии. Бу кэнчээри ыччаттарбытыгар оҕолорбутугар сыһыаннаах. Оҕолорго алгыс буолар дуо? Оҕо иитиитигэр наһаа наадалаах дии саныыбыт диэбиттэр. Бу эдэр ыччакка алгыс диэни манна холобура чопчулаан өссө этэ түһүөххэ баҕалаах. Алиса Михайловна, оҕоҕо алгыс. Оҕону холобура биһиги мунньар кыахпыт суох. Чахчы били хэрэхтээх, даже ити битииһиттэрбитигэр били аҕыйах оҕону аккаастааммыт били харыстааммыт тухтааппыт. Ол иһин буола кииннэри хайдахтааны түһүлгэҕэ ыҥырар били кыахпыт суох. Онтон оҕоҕо алгыс туһунан дьэ Алиса Михайловна. Мин өссө биир этиэхпин баҕарабын. Бу быйылгы айыҥа холобура аахтахха бу ыарыы туруоҕуттан иккис үһүс сылларыгар ыһыахтамматах идэ тураллар. Ыһыах биһийдэрбит. Тыаһыттарын киэнэ кураанахсыйан тураллар. Онно була ити алгыс була аҕыйахта киһилээх дьиҥинэн барыахтаах эбит. Ол була ити айылҕалаах киһи быһыытынан холобура ити ирдэбиллэрэ итинник эттэ. Онон буоллаҕына ыһыах тиһиттэргэ холобура аҕыйахта буолан киирэн холобура маны отой тутахсыппат курдук тугу эрэ буруо таһааран сиэр-туом толорон аһарыахха наада этэ. Вот ити оҕолорго этэр буоллахха, оҕолорго холобура бу тугуна сибээстээн эмиэ ити туох хааччахтанна. Вот дьиҥинэн хааччах буоҕа эбитэ буоллар оҕоҕо ханна барыа буоҕай, хаамай дьэ оҕолорбутугар буолла эттэ. Мин булата били урут үчүгэй тапты ити оскуолаларга, детсадка уонна оҕону постоянно аҕалааччылар. Онон отто наһаа хомойумаҥ, эн биир алҕанар күннэрэ кэлиэҕэ. Ыччакка буолар алгыс баар холобура. Биир өйдөхпүтүн наада. Биһиги чөл туруктаах буоллахпытына, эһиги ийэлэр, аҕалар өйдүүр буолла. Бэйэҕит оҕолоргутун бэйэҕит алгыыр буолла, алгыаххытын сөп. Онон буолла бу алгыһылынаҥҥыт бу эдэр эдэр ыччаттар, эдэр ыаллар, эдэр ыччаттар диэн буолбатах, эдэр кэргэнниилэр кэлэннэр олох оҕо кутун таттарыахтарын сөп. Холобура ити аат кудук маһы элбэх киһи кэллэ. Холобура ити итиннэ сылдьаммыт, итини таарыйаммыт, бу Алиса Михайловна сылдьаммыт оҕолоннубут диэннэр. Ол курдук ол аата, ол аата бу үтүө үтүөнү баҕаран оҥорбут оҥоһуктар киһиэхэ сүдү күүстээхтэр, дьайыылаахтар. Онон эһиги бэйэҕитин ыраастанан, бэйэҕит алгыска сылдьан баран оҕолоргутун тиийэн имэрийдэххитинэ, сыллаатаххытына, уураатаххытына хайдах иһин биир үчүгэй үтүө эрэ холобуру буолуо уонна үтүөнү эрэ баҕарар буоллаҕа. Онон ото этэллэр бат мээнэ оҕону былыр-былыргыттан мээнэ оҕону били киһи хараҕар көрдөрүллүбэт диэн. Онон бастаан бэйэҥ бөҕөх буолуохтааххын. Ол кэнниттэн дьэ бэйэҕит бөҕөргөөн, куткут, сүргүт ырааһыран уонна күүһүрдэҕинэ эһиги оҕолоргутугар бэйэҕит тириэрдээх буоллаҕыт, тириэрдэххитин эмиэ. Онон ити өйдүүгүн, ол гынан баран хайдах даҕаны гынан туспа ити туһунан эмиэ санаан ылбыппыт буолан баран, хайдах да оҕону бу кэмҥэ ыҥырар кыахпыт суох. Уонна тон баҕарыам этэ тон бары иллээх, эйэлээх, үтүө мааны сиргэ олороммут, үтүө-мааны айылҕабыт тупса, туругура турдун, сирбит-уоппут иччилэрэ биһиэхэ бэтэрээ көрдүннэр, онон дьонум-сэргэм дьылтан дьылы аттараҥҥыт дьоллоох-соргулаах буолуҥ диэн баҕарабын. Сылтан сылы сыҕарыйаҥҥыт сайдыы суолун солоһоҥҥут, саргы баһан салайсаҥҥыт, сиэннэргит чуопчаарар тойугунан, ырыатынан дьоллоох-соргулаах буолуҥ, Күнтэн күнү көөрөтөҥҥүт кэнчээри ыччат кэхтибэтин, кыыс оҕо ырыата, уол оҕо тойуга туолла ыллана турдун, олоххут оһуорунан оһуор анньар тэҥинэн ойохтуу, эрдии буолаҥҥыт, оҕолонон, урууланан, саха аатын ааттатаҥҥыт, саргыларгыт салалыннын, уйгугут улааттын, туругура, сайда, үүнэ туруҥ диэн баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбитигэр, күндүгэ дьыттарбытыгар махтал буолуохтун. Көрөөччүлэргэ сөтөгүл санатан этэбит, ыһыах буолбат эбит диэн хомойбоппут. Дьэ, дьиҥнээх сахалыы алгыс ылар үтүө-мааны күммүт үүнэр эбит. Онон үөрүөх тустаахпыт. Ол курдук сахалыы оттон таҥнан, этэргэ аны санаабытын сааһыланан, алаадьылаан, сыт таһааран бу күнү үөрэ-көтө бары бииргэ көрсүөхпүт. Мин билэрбин оттон бу Тырыс Ньурба диэни Инстаграмҥа да Ютубка да суруйдаххытына эһиги бу эфиргэ холбонуоххут. Түүн үс чаастан күнү көрсүүтэн он тахсыаҕа, сарсыарда 10 чаастан эр дьон алгыһын ылыыта уонна дьахталларга ананар алгыс эмиэ туспа 10 чаастан барыахтара. Ото үс чаастан. Үс чаастан эдэр ыччакка күрүөлэнии. Бу дьиҥнээх биһиги саха буоларбытынан киэн туттар, алгыс ылар, онтон күрүөлэнэр, үтүөҕэ маанара тиксэр күммүт үүнэр эбит. Сөп, онон үөрэ-көтө тун бу бүгүҥҥэ эфири түмүктүүбүн. Өссө төгүл махтал буолун, этэҥҥэ чэгиэнник сылдьын.